Peraí. Ligando aqui agora. Ao vivo. Estamos no Rio dos Crentes, Pochoel, Mato Grosso, Brasil, para comemorar os 90 anos da União Missionária Neotestamentária e 120 anos da ISAMU. 120 anos que a missão entra na América Latina via Paraguai e atingiu a região do Brasil e chegou até no Rio dos Crentes. E hoje estamos nesse culto de gratidão para falar um pouco da União Missionária Neotestamentária. Aqui nós temos a história em papel, em fotografias, instrumento que foi usado durante esses 90 anos. E convido agora o irmão Samuel Lopes para trazer uma palavra para nós, um conhecimento deste evento. Samuel é formado em farmácia, ele também é mestre em gerência e administração de serviços de saúde, ele também é mestre em teologia e ministro do governo estadual. Samuel, bem-vindo no nosso meio. E trago também a Rosângela para que possa traduzir do espanhol para o português. Já. Doutor Pedrinho, obrigado pela sua atenção. Está do outro lado, Argentina, Paraguai, Brasil, ou fora da América, assistindo esse evento. É um prazer estar com vocês também. Samuel, por favor, aqui. ¿Estamos? ¿Estamos? Bueno, buen día. Un gusto compartir con ustedes este momento. É um prazer compartilhar com vocês esse momento. Un momento histórico Um momento histórico que tiene su origen que tem sua origem hace mucho tiempo. há muito tempo. Entonces, gracias a Dios Então, graças a Deus, por su palabra pela sua palavra y la obra que hace en medio nuestro. e a obra que faz no nosso meio. Ahora, todo tiene un origen. Agora, tudo tem uma origem. No es que nuestra historia empieza solamente en el año 1900, Não é que a nossa história começa só no ano de 1900, sino que tiene su origen en las Escrituras, mas tem a sua origem na Escritura, en el plan de Dios para nuestras vidas. no plano de Deus para as nossas vidas. Técnicamente se la conoce como la Missio Dei, la misión de Dios en el mundo. Tecnicamente se conhece como a missão dele, missão de Deus para o mundo. Que su historia se empieza a escribir en el Génesis, A história começa a escrever no Gênesis, en el origen, en el inicio de las cosas. na origem, no início das coisas. Ahora seguramente, porque nosotros somos seres temporales, Agora, seguramente, porque nós somos seres temporais, regidos por el tiempo, regidos pelo tempo, porque todo lo que se hace debajo del cielo, porque tudo que se faz embaixo do céu, todo lo que se hace debajo del sol, tudo que se faz debaixo do sol, tiene su tiempo. tem seu tempo. En cambio, Dios es atemporal. Deus é atemporal. Él no tiene tiempo, Ele não tem tempo, porque un día de Él porque dia dele es como 1000 años para nosotros, é como 1000 anos para nós. o 1000 años de Él es como un día para nosotros. Entonces Él está por encima del cielo, por encima del sol. Entonces Él es un Dios atemporal, Él no tiene tiempo, no se rige. E ele é um Deus atemporal, está acima do tempo. 1000 anos para ele é como um dia. Então, dia. está acima de tudo isso. Entonces, tranquilo, Então, fiquem tranquilos. en el cumplimiento de la palabra, O cumprimento da palavra, el Evangelio llega a nuestras vidas. o Evangelho chega às nossas vidas. Entonces, por eso les decía de que todo esto es oro puro. Então, por isso eu dizia que tudo isso aqui é ouro puro. Está bem escrito aí no cartaz, ouro puro.
Porque nosotros somos producto de la historia. Porque nós somos produtos da história. Y agradezco a Dios E agradeço a Deus por esos hermanos que estuvieron y creyeron en las Escrituras y vinieron a evangelizarnos. e agradeço a Deus por esses irmãos que creram nas Escrituras e vieram evangelizar-nos. Es por eso que el Evangelio llega a nosotros É por isso que o Evangelho chega a nós y llega también a mi vida e também chegou a minha vida. y llegó a tu vida. E chegou a tua vida. Porque así es el plan de Dios perfecto, Porque assim é o plano perfeito de Deus. que está escrito mucho antes del inicio de este mundo. Estamos en los planes perfectos de Dios. Está escrito muito antes do início desse mundo. Estamos no plano perfeito de Deus. Ahora, Agora, es importante entender é importante entender acerca de la historia. acerca da história. Por eso en los evangelios, Por isso, nos evangelhos, Mateo, Marco, Lucas y Juan nos hablan acerca de Jesucristo. nos falam acerca de Jesus Cristo. Y el evangelio de Lucas, E o Evangelho de Lucas, que era un colaborador de Pablo, un médico, un profesional, una persona preparada intelectualmente, era um colaborador de Paulo, um médico intelectual, um colaborador de Paulo. él escribe Ele escreve en el inicio de Lucas diciendo, puesto ya que muchos han tratado de poner en orden la historia, Ele escreve, ainda que. Peraí, ainda. no conheço o versículo también. Ai, ai. Os que muitos têm tratado de colocar em ordem a história das coisas que se passaram entre nós. Entre nosotros han sido ciertísimas. Tem Han sido sido certíssimas, segundo a tradução dele. Por eso es importante Por isso que é importante conocer nuestra historia, conhecer nossa história. la historia de cómo llega a nosotros el mensaje de salvación. A história de como chegou a nós a mensagem da salvação. Y entonces Lucas Então, Lucas es conocido como el Evangelio de la misión. Lucas é conhecido como o Evangelho da Missão. El Evangelio necesario que todo aquel que tiene la carga misionera pueda leerla, pueda entenderla y pueda usarla como su manual. É o Evangelho que todo aquele que tem essa chamada missionária, essa carga missionária, tem que ler e entender para compreender sua missão. Así como Mateo Assim como Mateus, es el Evangelio del discípulo, é o Evangelho do discípulo. es bueno que conozcamos también este Evangelio, É bom que nós conheçamos também esse Evangelho, porque ahí vamos a encontrar las cuestiones doctrinales. porque vamos encontrar questões doutrinárias. Ahí a partir del Sermón del Monte, Aí, de a Mateo, Sermão da Montanha, de Mateo 5 en adelante, dice que Jesucristo vino e diz que Jesus Cristo veio no a abrogar la ley, não para anular, anular a lei, sino para cumplirla. mas sim para cumpri-la. Entonces él toma y le da validez a la historia Então ele toma isso e dá validar a história. y agrega y continúa la misión de Dios en este mundo, E en esta tierra. agrega aí, Da cumplimiento e dá cumprimento à missão. o es el agente de Dios en la historia. É o agente de Deus na história. A tal punto de que al terminar el bloque de doctrina, Que ao terminar a Dice- história de doutrinas, dice que todos se admiraban de su doctrina, diz que todos se admiravam da sua doutrina, porque les hablaba como quien tiene autoridad porque ele falava com quem tinha autoridade, y no como los escribas. e não como os escribas. Es decir, que no sirve solamente ser intelectual, ser preparado, ser teólogo, Ou seja, que não serve somente ser preparado, ser intelectual, ser teólogo, ser escriba, sino hablar con autoridad. Y Jesucristo nos demostró esa autoridad moral y espiritual en la enseñanza de las Escrituras. Así como E
Jesus Cristo demonstrou isso, né? Sua autoridade moral, espiritual. en la enseñanza de la Escritura. Acerca das Escrituras. Así como el Evangelio de Marcos, Assim como o Evangelho de Marcos, que es el Evangelio para poder presentar el mensaje de salvación. o Evangelho para poder apresentar a mensagem de salvação. Empieza Marcos diciendo principio del Evangelio de Jesucristo. Marcos começa falando do princípio do Evangelho de Jesus Cristo. Así que todo evangelista Assim que todo evangelista debe usar el Evangelio de Marcos. deve usar o Evangelho de Marcos. Y estos tres evangelios son los evangelios sinópticos, Esses três evangelhos são os evangelhos sinóticos, es decir, que describen ou seja, que descrevem el tiempo de Jesús en la tierra visto desde distintas ópticas. que descreve o Evangelho de Cristo visto de diferentes óticas. Miro de acá Miro de acá. y miro de acá, observo lo mismo, Observa a mesma coisa, pero con una interpretación distinta que complementa. Entonces, com uma interpretação diferente que complementa. estos evangelios se complementan. Então, esses três evangelhos se complementam. Y ahí tenemos el Evangelio de Juan, E aí nós temos o Evangelho de João, que presenta a ese verbo que estaba antes del Génesis. que apresenta esse verbo que estava antes de Gênesis. Y ese verbo dice que vino, se hizo carne y habitó en medio nuestro. Esse verbo veio se fez carne e habitou entre nós, Y vimos su gloria, e vimos a sua glória. gloria como del unigénito del Padre, Glória como nos unigênitos do Pai, lleno de gracia cheio de graça y de verdad. e de verdade. Entonces, es la base Então, é a base que nosotros necesitamos que nós necessitamos para entender a Jesucristo, para entender a Jesus Cristo, su ministerio en la tierra, seu ministério na terra, cómo ha sido desde su crecimiento, como foi o seu crescimento, cómo ha sido su instrucción como foi sua instrução, desde la niñez, desde pequeno, desde criança. porque dice que Jesucristo crecía en sabiduría, Porque diz que Jesus Cristo crescia em sabedoria, es decir, que estaba preparado intelectualmente, diz que estava preparado intelectualmente, crecía en estatura, crecía a nivel orgánico crescia em estatura, ou seja, em nível orgânico, y en gracia para con Dios e em graça para com Deus, y para con los hombres, e para com os homens, con las personas, com as pessoas. lo cual le permitió llevar adelante su ministerio entre las personas. Isso lhe permitiu levar o seu ministério adiante com as pessoas. Entonces es bueno Então, é bom de que nosotros tengamos una relación permanente con Dios, que tenhamos uma relação permanente com Deus, que hallemos gracia ante los ojos de Dios, que achemos graça diante dos olhos de Deus. pero nuestro ministerio está entre los hombres, entre las personas. Porém, o nosso ministério está entre os homens, entre as pessoas. Y es importante también E é importante também de que adquiramos sabiduría, inteligencia, que demos sabedoria e inteligência. Ahí en Proverbios habla, adquiere sabiduría, adquiere inteligencia, O provérbio fala de sabedoria, inteligência e entendimento, justamente para darnos sagacidad, justamente para darnos, sagacidad, entendimiento, el poder, para dar porque dice que los hijos de este mundo son más sagaces que los hijos de luz. Y nosotros tenemos que ser sagaces, tenemos que impactar en este mundo. Fala que os filhos do mundo são mais sagazes, né? Do que os filhos do Senhor, não é isso? Então temos que ter essa sagacidade para impactar os outros. Bueno, entonces Jesucristo en el Evangelio de Lucas y en lo que habíamos leído también al principio, Então Jesus Cristo no Evangelho de Lucas, que é aquele que nós lemos no princípio, y al final de cada Evangelio, que é o final de cada Evangelho, están los mandamientos são os mandamentos. o la gran comisión Ou a grande comissão, que nos da a cada uno de nosotros. que dá a cada de Es nós. decir, cuál es la responsabilidad que tenemos cada uno de nosotros. Qual é a responsabilidade que cada de nós tem? Y justamente es que se predicase en su nombre Pregasse em seu nome el arrepentimiento y el perdón de pecados o arrependimento e o perdão dos pecados en todas em todas las naciones. as
todas as nações, en todo el mundo. todo o mundo. Predicad el Evangelio a toda criatura. Pregar o evangelho a toda criatura. ¿Qué es criatura? O que é criatura? Toda a criação. La creación del mundo es criatura. Entonces, yo tengo que predicar el Evangelio no solamente a las personas, Eu tenho que pregar o evangelho não somente às pessoas, sino a las cosas creadas por Dios. mas também às coisas criadas por Deus. Entonces tengo que transformar el lugar donde estoy. Então eu tenho que transformar o lugar onde eu estou. Tengo que impactar y tengo que transformar. Tenho que impactar e tenho que transformar. Si así trabajo en una empresa, tienen que ver algo distinto. Tengo que orar por ese lugar, tiene que cambiar ese lugar, tiene que ser visible el cambio. Se eu trabalho numa empresa, eu tenho que orar para aquele lugar, tenho que transformar aquele lugar, tem que ser visível naquele lugar. Si Dios me llamó a ser una docente, un maestro, Se Deus me chamou para ser professor, mestre, mi iglesia son mis alumnos todos los días. minha igreja são meus alunos todos os dias. Yo tengo que ministrarlos. Eu tenho que ministrar-lhes. Es una gran oportunidad que se me presenta día a día. É uma grande oportunidade que eu tenho dia a dia. Y no solamente los niños, sino sus padres, sus abuelos, sus tíos. E não somente as crianças, mas os pais, os avós, os filhos. Esa es la iglesia. No es solamente el sábado y el domingo que yo vengo a orar. Es importante la comunión unos con otros. Pero Essa é a minha igreja, não somente sábado e domingo. es importante la comunión unos con otros, É importante a comunhão com os outros. porque allí envía el Señor bendición y vida eterna. Bênção ali. Pero mi vida, Porém, minha vida, mi iglesia son todos los días. porém, a minha igreja são todos os dias. Mi familia, mi trabajo, mis estudios, en el lugar donde estoy. O lugar onde eu estou. Lucas Lucas también escribió também escreveu. el libro de Hechos, Hechos de los Apóstoles. Lucas também escreveu o livro de Atos. Justamente hoy se leía al inicio el Hechos 1, Justamente hoje li o Atos 1, 8. 8. Dice, pero recibiréis poder E os recebereis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. sobre vós o Espírito Santo. Y nosotros ya hemos sido sellados con el Espíritu Santo de la Nós promesa, somos selados com o Espírito Santo da promessa. según nos dice la carta a los hermanos de Éfeso. Segundo nos diz a carta dos irmãos de Éfeso. Así que el Espíritu está en nosotros. Assim que o Espírito está em nós. Ahora como está es otra cosa. Agora, como está, é outra coisa. Está triste, está lleno. Está triste, está cheio. Entonces tenemos que alimentar constantemente. Y dice, Então temos que alimentar constantemente. Diz assim: y me seréis testigos e sereis testemunhas en Jerusalén, em Jerusalém, en toda Judea, em toda a Judeia, en Samaria em Samaria y hasta lo último de la tierra. e até os confins da terra. Entonces, Então, primeramente debo ser testigo en mi entorno inmediato. primeiramente eu vou ser testemunha para as pessoas que estão mais próximas de mim, Mi familia, minha família, mis parientes, meus mi barrio, parentes, meu bairro, mi ciudad, mi minha provincia. cidade, meu estado, Jerusalén, después Judea, depois Judeia, después Samaria depois Samaria, y después hasta lo último de la tierra. e depois até os confins da terra. Pero los primeros cristianos, Porém, os primeiros cristãos, cuando empezaron a haber conversiones quando começaram a ter as conversões, y tenían todas las cosas en común, eles tinham todas as coisas em comum. iban a todas las reuniones, Iam a todas as reuniões. partimiento del pan, Ceia, las oraciones, as orações, la doctrina de los apóstoles. a doutrina dos apóstolos, os estudos. Ellos se acomodaron Eles se acomodaram y estuvieron tranquilos, e estiveram tranquilos, porque tenían todas las cosas en común porque eles tinham todas as coisas em comum. y no estaban llevando a cabo
el mandamiento del Señor, la quinta comisión. Não estavam levando adiante o mandamento do Senhor, a quinta comissão. Entonces ahí encontramos en Hechos 8:1. Então aí nós encontramos em Atos 1:8. ¿Quién quiere leer? Atos, ¿quiere leer? Atos 8:1. 8:1. 8:1. Atos 8:1. Mas receberei o poder do Espírito Santo e há de vir sobre nós. 8:1. Atos 8:1. Atos 8:1. Naqueles dias, levantou-se grande perseguição contra a igreja em Jerusalém. E todos, exceto os apóstolos, foram dispersos pelas regiões de Judéia e Samaria. Solamente de esta manera Somente dessa maneira, el Evangelio pudo correr, o Evangelho pôde se espalhar, se pudo extender pôde se estender a raíz de la persecución. por causa da perseguição. Cuando vino la persecución, Quando veio a perseguição, recién los hermanos que tenían este mandamiento recém de ir por todo, entenderam esse mandamento, de serle testigo en Jerusalén, en Judea, en Samaria, hasta el último de la tierra, habían quedado solamente en Jerusalén, en su zona de confort. eles tinham ficado somente em Jerusalém, na sua zona de conforto, Estaban cómodos. estavam cómodos. Entonces vino la persecución Então veio a perseguição. y ahí rápidamente ellos tuvieron que salir obligatoriamente Aí rapidamente eles tiveram que sair obrigatoriamente a Judea, a Judeia, a a Samaria, Samaria, y en Hechos de los Apóstoles nos relatan hasta lo último de la tierra en ese momento, en ese entonces. e Atos nos relata até os confins da terra nesse momento. Y ahí encontramos al apóstol Pablo. E aí nós encontramos o apóstolo Paulo. Y en Hechos de los Apóstoles, que es un libro histórico del Nuevo Testamento, donde Os apóstolos, que é o livro histórico do Novo Testamento, porque relata la historia y del inicio de la iglesia, porque relata a história do início da igreja, muestra la mano poderosa de Dios actuando en el mundo mostra a mão poderosa de Deus atuando no mundo. y desarrolla el ministerio de Pablo E desenvolve o ministério de Paulo por 30 años. por 30 anos. Así que Pablo, misionero, llevó a cabo su tarea en un periodo de 30 años. E Paulo, como missionário, levou ao cabo, ao fim, a sua tarefa por 30 anos como missionário. Entonces, la preparación y el plan perfecto de Dios, Então, a preparação e o plano perfeito de Deus, cuando Jesucristo estaba en Galilea, quando Jesus Cristo estava na Galileia, Él estaba trabajando con 12 personas ele estava trabalhando com 12 pessoas, de distintos lugares, de diferentes lugares, distintas profesiones. diferentes profissões. Ahí había E havia empresarios, empresários, había personas que trabajaban para el gobierno de la época, havia pessoas que trabalhavam para o governo da época, como Mateo, que cobraba los impuestos. como Mateus, que era cobrador de impostos. Había personas religiosas de la extrema, podemos decir, había izquierdistas, derechistas, como celote, revolucionarios, Os relógios, revolucionários, fariseos. fariseus. ¿Quién era fariseo? Quem era fariseu? Pergunta. Natanael. Natanael. Era un verdadero israelita. Era os verdadeiros israelitas. Personas muy preparadas en quien no había pecado, y así había empresarios de la pesca. Es un grupo importante. Entonces, mientras Jesucristo Quando Jesus Cristo, preparaba a 12 para el ministerio, quando Jesus Cristo preparava todo o ministério, él en forma paralela, ele de forma paralela, en la mejor universidad de Jerusalén, na melhor universidade de Jerusalém, le estaba preparando a Pablo, estava preparando Paulo, la persona ideal a pessoa ideal para el tiempo que se venía.
para o tempo que vivia. Una persona muy preparada, Uma pessoa muito preparada, muy instruida. muito instruída. Dice que él estaba criado a los pies de Gamaliel. Diz que ele foi ensinado aos pés de Gamaliel. En esa época Nessa época, se sentaba el maestro Gamaliel estava o mestre y Gamaliel. las personas se sentaban en el piso, estaban a los pies y recibían todas las enseñanzas. As pessoas sentavam no piso e olhavam no chão e olhavam para o mestre e recebiam todos os ensinos. Y era obligatorio E era obrigatório conocer de memoria conhecer de memória el Antiguo Testamento, o Antigo Testamento, la Escritura. a Escritura. Fíjense qué enseñanza para nosotros. ¿Conocemos las Escrituras? Notem que ensinamento para nós. Conhecemos as Escrituras? Erráis ignorando las Escrituras Errais não conhecendo as Escrituras. y el poder de Dios. E o poder de Deus. Entonces, Pablo se formaba en la mejor universidad, Paulo se formava na melhor universidade, era aceptado por el grupo religioso dominante, era aceito pelo grupo religioso dominante, también por el gobierno de turno, também pelo governo atual no momento. pero él no sabía de que Dios es quien le estaba preparando para su misión. Mas ele não sabia que Deus estava preparando para essa missão. Entonces, en ese encuentro personal que él tiene con Jesucristo, que ahí está en Hechos 9, Então, esse encontro pessoal que ele tem com Jesus Cristo, que está em Atos 9, Jesucristo le habla a Ananías, Jesus Cristo fala a Ananias, después de que él había sufrido ese percance, Pablo, y le envía a que pongas las manos sobre él y que ore. envia Ananias a Paulo para que coloque sua mão sobre ele e ore. Y Ananías se resistió porque lo conocía, E Ananias ficou resistente, porque ele conhecia, había escuchado de él. havia escutado dele. Pero Jesucristo, Porém, Jesus Cristo, en Hechos 9:15, em Atos 9:15, dice, el Señor le dijo, o Senhor lhe disse: ve porque instrumento escogido me es este, Vê, porque o instrumento, esse é o instrumento escolhido para llevar mi nombre en presencia de los gentiles para levar o meu nome na presença dos gentios y de reyes e de reis y de los hijos de Israel. e dos filhos de Israel. Entonces también tal vez entre nosotros Dios nos ha escogido para que llevemos el Evangelio a distintos lugares, hasta inclusive Então, talvez entre nós também o Senhor nos tenha escolhido para levar esse evangelho até, inclusive, a los reyes, aos reis, a los gobernantes, aos governantes, que participemos en política. participando da política. No, pero la política, A política não. ahí tenemos que marcar la diferencia y ese es un campo misionero enorme que se nos presenta también hoy. E esse é um campo missionário, aí nós temos que marcar presença, é um campo missionário que nos apresenta hoje. Paulo Llevaba su mensaje ante las autoridades políticas del momento, levava sua mensagem diante das autoridades políticas do momento, ante los reyes. ante os reis. Leamos Hechos de los Apóstoles y vamos a encontrarnos el modo de trabajo de Pablo. E como leamos Atos dos Apóstolos, nós vamos encontrar o modo de trabalho de Paulo. Él cuando iba a una nueva ciudad, lo primero que buscaba Ele, quando ia numa cidade nova, a primeira coisa que ele buscaba era una sinagoga, era uma sinagoga, porque muchos judíos vivían en la dispersión, habían sido dispersos, habían sido llevados a las afueras. ¿Se acuerdan, por ejemplo, Babilonia? Había muchos lugares que fueron llevados cristianos judíos afuera. porque muitos judeus estavam dispersos, levados para outros lugares. Entonces, donde había judíos, construían una sinagoga, un lugar Judeus, eles construíram uma sinagoga, de adoración, lugar de adoração, de lectura de la palabra, de leitura da palavra, de la alabanza. de louvor. Ahí había verdaderos cristianos. Aí havia verdadeiros cristãos. ¿Por qué? Por quê? Porque estaban lejos de casa, Porque estavam longe de casa, vivían en la persecución, viviam a perseguição. y ahí es donde más buscaban al Señor. E aí, onde mais buscavam o Senhor. A veces estamos muy cómodos, Às
vezes nós estamos muito acomodados. y tenemos que aprender a padecer. Temos que aprender a padecer. Porque Jesucristo le dice a Ananías, porque yo le mostraré cuánto le es necesario padecer por mi nombre. Porque Jesus Cristo falou para Ananias, porque eu lhes mostrarei quanto é necessário padecer pelo meu nome. No quiero solo que crean, sino que padezcan también, le dice Pablo cuando le escribe a los hermanos de Filipos. Porque ellos estaban muy orgullosos de su propia ciudadanía romana. Y Jesucristo, Pablo le dice, nuestra ciudadanía está en los cielos. Entonces a veces nosotros somos muy nacionalistas, llevamos en alto la bandera, pero nuestra ciudadanía está en los cielos. Entonces Pablo iba a los judíos primeramente, hasta que fuese expulsado, y ahí iba a los gentiles, y también a los reyes, a los gobernantes. Y él se adaptaba a toda cultura distinta en la que él llevaba el mensaje. E ele se adaptava a toda cultura diferente que ele levava a mensagem. Por ejemplo, en Éfeso, Por exemplo, em Éfeso, cuando él fue expulsado de la sinagoga, quando ele foi expulso da sinagoga, fue y alquiló un teatro, ele foi e alugou um teatro, porque ahí iban los filósofos a discutir porque ali iam os filósofos discutir. y tenían comezón de oír y querían escuchar cosas nuevas. E o comichão de ouvido e queriam escutar coisas novas. Entonces, estratégicamente, él alquila un teatro y Então, dice, estrategicamente, ele aluga um teatro y todos los días, e todos os dias, a la salida del sol y a la entrada del sol, él predicaba el Evangelio a través de un recurso filosófico que es la dialéctica, del diálogo. Le hacían preguntas y él contestaba. então ele, tanto de manhã como à noite, ele ia aqui e ali, e através do discurso filosófico chamado dialética, eles falavam e ele respondia também. Fíjense cómo podemos usar los elementos Olhem como nós podemos usar os elementos para ser útil en la misión. para ser úteis na missão. Nosotros agradecemos a Dios por estos hermanos que vinieron y tomaron registro Nós agradecemos a Deus por esses irmãos que vieron e registraram, pero también conocieron la cultura porém eles também conheceram a cultura, donde ellos iban a llevar el mensaje. onde eles levaram a mensagem. Me alegró mucho hablar con unos hermanos, hermanas, no sé si están acá, que me contaban que estaban trabajando en comunidades aborígenes entre los indios. Y entonces, Foi muito conversar com os irmãos, vocês estão por aqui, mas não, Marluz e Neto, por aí. Os irmãos que estão aqui trabalhando com comunidades indígenas. y entonces ellos primeramente tienen que conocer su cultura Então, primeiramente, precisamos conhecer a cultura y a raíz de ahí el mensaje de salvación. e aí sim levar a mensagem de salvação. Porque esto no es cultura. Porque isso aqui não é cultura. O si no, nosotros estaríamos judaizando a todos. Senão nós estaremos judaizando a todos. Y ahí tenemos que circuncidarle. E aí temos que circuncidar. ¿Se entiende? Entonces, el mensaje no es cultura. Não é cultura. Y ese fue un problema que apareció en la iglesia de Galacia. Esse foi um problema que apareceu na igreja da Galácia. Por eso Pablo le dice a Pedro, le resistí cara a cara porque era de condenar. Porque eu falei para Paulo resistiu a Pedro de cara a cara, porque ele se fez condenado. ¿Por qué? Por quê? Porque él quería judaizar a los nuevos convertidos. Porque ele queria judaizar os Es novos decir, convertidos, culturizarlos. culturizá-los. Entonces, Pablo se adaptaba a las culturas en las que él llevaba el mensaje de salvación. Então Paulo se adaptava às culturas nas quais ele levava a mensagem de salvação. Pero para eso hay que estudiar, Porém, para isso você tem que estudar. hay que prepararse. Aí, tem que preparar-se. Esta tarde Essa tarde, vamos a mostrarle con el hermano José María essa tarde nós vamos mostrar junto com a irmã Maria los libros que leía Alejandro Hey.
os livros que o irmão Alexandre tem, fundador da nossa missão. Y él cuando estuvo en Brasil, Ele, quando esteve no Brasil, leyó mucho acerca de Brasil. ele leu muito acerca do Brasil. Conocía la historia de Brasil, Conhecia a história do Brasil. conocía acerca de la oferta educativa, de salud, todo lo que había acerca de Brasil. Entonces, después Ele conhecia recién tudo acerca do Brasil. él puede llegar con el mensaje de salvación. Y entonces Pablo Ele podia chegar com a mensagem da salvação. Então, Paulo estuvo en Asia, estuvo en Europa como Filipo, y también estuvo con los griegos, esteve com os gregos, ahí en las cartas de Corinto, en toda Acaya, y había una cultura muy fuerte. e aí uma cultura muito forte. Y dice que ellos querían hablar de la filosofía, porque la filosofía era el centro ahí en Grecia, E ele diz que eles queriam falar da filosofia, que a filosofia era o centro aí na Grécia. y Pablo dice, cuando estuve entre vosotros me propuse no saber nada, sino a Jesucristo y a este crucificado. Paulo falou, quando eu fui ter com vocês, eu me propus a não saber nada, senão saber que Jesus Cristo é esse crucificado. El Evangelio de Dios O Evangelho de Deus es locura é loucura para los que no creen, para os que não creem. pero para los que creen es poder de Dios. Mas para os que creem é poder de Deus. Así empieza Pablo escribiendo a los hermanos de Corinto. Assim Paulo começa escrevendo aos irmãos de Corinto. Pablo Paulo era un misionero con profesión. era um missionário com profissão. No dependía únicamente de las ofrendas, Não dependia unicamente das ofertas. aunque destacaba cuando los hermanos ofrendaban, Ainda que ele destacasse quando os irmãos ofertavam. como el caso de los hermanos de Filipo, No caso dos irmãos de Filipos, que enviaban para su sostén. que enviavam para seu sustento. Y él dice olor grato, fragante. E ele falou um aroma suave, agradável. Pero dijo de que esa ayuda económica Porém, falou que essa ajuda econômica no significaba dependencia. não significava dependência. No es que si yo pongo, vos tenés que trabajar para mí. Não é que porque eu te pago que você tem que trabalhar para mim. Entonces él deja bien en claro esto. Paulo deixa isso bem claro. Pero él con su profesión pudo recorrer los lugares donde se utilizaban mucho el mercado, E com a sua profissão, ele poderia ir a muitos lugares onde se utilizava el mercado con las tiendas, as tendas. los puestos. Entonces él tenía mucho trabajo haciendo tiendas Então, ele tinha muito trabalho fazendo tendas. y se asocia con otros hermanos, E se associa com outros irmãos, Priscila y Aquila, Priscila e Áquila, y hacen una empresa, fazem uma empresa, pero una empresa misionera, porém uma empresa missionária, con el objetivo de llevar el evangelio, com o objetivo de levar o evangelho, pero con un autosustento. porém autossustentável. Pero era una oportunidad Mas era uma oportunidade para impactar en la comunidad. para impactar a comunidade. Imagínense ir a hacer un trabajo y conversar con él y ir llevando el evangelio. Imagina fazer um trabalho, conversar e levar o evangelho. Lo mismo que Jesucristo. O mesmo que Jesus Cristo. Dice, ¿no es este el carpintero? Disseram, não é este carpinteiro? Entonces nosotros conocemos el ministerio de Jesucristo a partir de los 30 años. Nós conhecemos o ministério de Jesus Cristo a partir dos 30 anos. Ahora, ¿qué hizo hasta los 30 años? Mas agora, o que ele fez até os 30 anos? Tuvo que trabajar, Teve que porque su trabalhar. padre había muerto. Y él era el primogénito de la casa y tenía que sostener a la familia. Porque seu pai havia morrido, ele era o primogênito e tem que sustentar a família. Pero como él había hallado gracia ante los ojos de Dios Porém, como ele havia achado graça diante dos olhos de Deus y de los hombres, e dos homens, le permitió relacionarse con el mundo, isso aí lhe permitiu relacionar-se com o mundo. pero también crecía en sabiduría. Porém, também crescia em sabedoria. Ya a los 12 años él estaba discutiendo con los doctores de la ley. Já aos 12 anos, ele estava discutindo com os doutores da lei. Entonces es importante
Então é importante que inculquemos la lectura de nuestros niños, que nós inculquemos a leitura dos nossos filhos, porque desde la niñez ha sabido las sagradas escrituras. porque desde a meninice sabia das Sagradas Escrituras. Pablo, Paulo, en esta empresa, nessa empresa, él pudo hacer varios viajes misioneros, ele pôde fazer várias viagens missionárias. pero él tenía un objetivo Porém, ele tinha o objetivo de llegar a la mismísima Roma, de chegar a Roma. a Roma. Pero como en Roma el comercio era distinto al de tiendas, Porém, como em Roma o comércio era diferente das tendas, él no tenía cómo llegar a Roma a través del trabajo. ele não tinha como chegar a Roma através do trabalho. Entonces, el gobierno le paga el viaje a Roma. Então, o governo lhe paga a viagem a Roma. Entonces, el gobierno también puede financiar nuestras acciones, Então, o governo também pode financiar as nossas ações. pero que el Señor nos dé sabiduría en eso. Porém, que o Senhor nos dê sabedoria nisso. No malinterpretemos. Não interpretemos mal. Dice que él apeló a César Diz que ele apelou a y César querían desistir de esa apelación que él había realizado, e queriam desistir dessa apelação que ele tinha feito. pero el Señor le había revelado de que él iba a ir a César. Porém, o Senhor tinha revelado para ele que ele iria a César. Y entonces al final de los Hechos Então, no final de Atos, relata relata ese viaje que le paga el gobierno. essa viagem que paga o governo para ele, que o governo pagou para ele. Y el Señor actuó de tal manera E o Senhor atuou de tal maneira que desata una tormenta en el mar, que saiu uma temporal no mar. pero gracias a ello llegan a una isla, E graças a isso eles chegam numa ilha, que es Malta, que é Malta. y gracias al gobierno que estaba financiando ese viaje, Graças ao governo que estava financiando essa viagem, los hermanos de Malta os irmãos de Malta conocen al Señor. Entonces no sabemos cómo el Señor va a actuar en nuestras vidas y dónde Él nos quiere utilizar. Pero Él sigue actuando de maneras misteriosas. Hay un himno que cantamos en Argentina que dice, de manera... ¿No, cómo era? Manera misteriosas suele Dios aún obrar. de maneiras maravilhosas, De manera misteriosa. Suele Dios aún obrar. Deus costuma operar. Entonces después él llega a Roma, Depois ele chega a Roma y termina el relato de Hechos diciendo en el versículo 30 y 31, e termina o relato de Atos dizendo, no versículo 30 e 31, y Pablo permaneció 2 años enteros en una casa alquilada. Paulo permaneceu 2 anos inteiros numa casa alugada. ¿Quién pagaba el alquiler? Quem pagava o aluguel? César, el gobierno. César, o governo. Dice, y recibía a todos los que a él venían, Diz que ele recebia todos quanto iam vê-lo, predicando el reino de Dios pregando o reino de Deus y enseñando acerca del Señor Jesucristo abiertamente, ensinando com toda a liberdade as coisas pertencentes ao Senhor Jesus Cristo, abierto y sin impedimento. sem impedimento algum. Así termina el ministerio de Pablo. Assim termina o ministério de Paulo. Primeramente, Primeiramente, una fuerza hacia afuera uma força de fora, y después una fuerza uma força de hacia dentro. adentro. Primero él salió a llevar el Evangelio, Primeiro ele a saiu toda para levar o criatura, Evangelho, pero finalmente todos venían finalmente todos a él. vinham a ele. Y él predicaba el Evangelio E ele sin... pregava o Evangelho sem impedimento. impedimento algum. Entonces no sé en qué el Señor te quiere utilizar en esta misión que tenés aquí en la tierra y en este tiempo. Eu não sei no que o Senhor quer utilizar nessa missão que você tem aqui na Terra, nesse tempo. Si es hacia afuera, Se é si es hacia adentro, la fuerza centrífuga, centrípeta,
Pero el Señor nos quiere utilizar. Porém, o Senhor quer nos utilizar. Y misteriosamente, E misteriosamente, ese grupo de 12 discípulos que él estaba formando en Galilea, esse grupo de 12 discípulos que estava formando na Galileia, la mayoría de ellos muere a maioria deles morrem, asesinados assassinados en los primeros años del cristianismo. nos primeiros anos do cristianismo. Sin embargo, Entretanto, Jesucristo tenía preparado un grupo enorme de discípulos, de personas. o Senhor tinha preparado um grupo enorme de discípulos, de pessoas, Entre ellos, entre eles, mujeres. mulheres. Lucas 8, Lucas 8, dice 8.1, aconteció después que Jesús iba por todas las ciudades y aldeas, predicando y anunciando el evangelio del reino de Dios, y los 12 con él, y algunas mujeres. Y el versículo 3 dice, Juana, mujer de Chuza, intendente de Herodes, y Susana, y otras muchas mujeres que le servían con sus bienes. mulheres que serviam ao Senhor com seus bens. Y ahí estaba la mujer del intendente, E aí estava a mulher do intendente, que se había convertido. e se havia convertido, procurador de Herodes, João. Y también colaboraba en el ministerio de Jesucristo. Também colaborava no ministério de Jesus Cristo. Pero para sostener la misión no solamente son necesarios hombres, sino también mujeres. Então, para sustentar a missão, não são necessários somente homens, mas também mulheres. Y también el recurso económico para sostener la misión, E também o recurso econômico para sustentar a missão. que puede ser a través de mi propio trabajo Pode ser através do meu próprio trabalho, o de recibir sustento, como los hermanos de Filipos ofrendaban para Pablo. posso receber sustento, como os irmãos de Filipos ofertavam para Paulo. Y en Hechos 13, Em Atos 13, la primera iglesia gentil fuera de Jerusalén, de la capital, a primeira igreja gentia fora de Jerusalém, fora da capital, dice el 13.1, 13:1, había entonces en la iglesia que estaba en Antioquía profetas y maestros. Bernabé, que Bernabé era levita de la tribu después dice Simón, el que se llamaba, ¿qué es Níger? que es Níger. Simón, el que se llamaba, ¿tiene alguno en la Biblia o no? Una persona negra, negro, preto, de África. Entonces estaban Bernabé, Simón, Simão, Lucio de Cirene, de otro lugar, Manahem, el que se había criado con quién. Herodes. Ahí vemos un político nuevamente. E nós temos político novamente, Dice a Herodes y Saulo. e Saulo. Dice, ministrando estos al Señor. Eles estavam ministrando ao Senhor. Y esa es la iglesia de Jesucristo. E essa é a igreja de Jesus Cristo. Distintas culturas Diferentes culturas con un mismo objetivo. com o mesmo objetivo. El poder ser utilizados por el Señor O poder ser utilizado pelo Senhor en este mundo. nesse mundo. Me seréis testigos E sereis minhas testemunhas en Jerusalén, em Jerusalém, en Judea em Judeia y hasta lo último e de la até os tierra. confins da terra. Jesucristo en la oración de San Juan 17 Jesus Cristo na oração em João 17, dice el versículo 20, 17 20, João 17, 20. mas no ruego solamente por estos, por sus discípulos, Olha, eu não rogo somente por estes, sino también por los que han de creer en mí, por la palabra de ellos, mas também por aqueles que pela tua palavra que creem em mim, para que todos sean uno como tú, Padre, en mí, yo en ti, que también ellos sean uno en nosotros, para que el mundo crea que tú me enviaste. para que todos sejam um como tua Pai, eu em mim e eu em ti, e
também ele seja em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Entonces Jesucristo oró por los suyos, Então Jesus Cristo orou pelos seus, pero también por nosotros, também por nós, por vos y por mí, por vocês e por mim, para que seamos uno para que sejamos y para que el mundo vea para que o mundo veja y crea. e creia. Entonces esa es la responsabilidad que tenemos, pero tenemos que estar seguros de que el Señor va a acompañarnos en todo momento. Então essa é a responsabilidade que nós temos, nós temos que estar seguros, certos, convictos, que essa é a responsabilidade que nós temos. De esta manera se da inicio a la iglesia, Dessa maneira se dá início à igreja. porque Jesucristo dijo, Porque Jesus Cristo disse, yo edificaré mi iglesia, eu edificarei a minha igreja, y las puertas del Hades e as portas do inferno no prevalecerán contra él. não prevalecerão contra ela. Jesucristo es quien edifica su iglesia, Jesus Cristo edifica a sua igreja, é aquele que edifica a sua igreja. pero la iglesia tiene que saber Porém, a igreja tem que saber que también tiene que vivir una lucha espiritual constante. que também tem que viver uma luta espiritual constante. La carta de los Efesios nos habla claramente acerca de esto. A carta aos Efésios nos fala claramente acerca disso. ¿Cuál es nuestra posición Qual é a nossa posição espiritual sentado en los lugares celestiales con Cristo? espiritual, que é assentada nos lugares celestiais em Cristo Jesus, Y también nos revela e também nos revela que no tenemos lucha contra personas, contra sangre y carne, que não temos luta contra pessoas, contra carne e sangue, sino contra principados, mas sim contra principados, contra potestades contra potestades y contra huestes espirituales de maldad e contra as hostes espirituais de maldade en las regiones celestes. nas regiões celestes. Esa también es una realidad. Essa também é uma realidade. Y a lo largo de la historia E ao longo da história, vamos a encontrar de que muchas veces esas fuerzas vamos encontrar que muitas vezes essas forças prevalecieron prevaleceram sobre los hermanos, sobre los primeros cristianos. sobre os irmãos, sobre os primeiros cristãos. Han sido vencidos, han sido derrotados. Foram vencidos, foram derrotados. ¿Y saben qué? Sabem quê? Justamente cuando estuvieron cómodos, Justamente quando estavam acomodados, en su zona de confort. na sua zona de conforto. Porque el enemigo anda como león rugiente, Porque o inimigo anda como um leão e ruge, buscando a quien devorar. buscando a quem devorar. Así la iglesia tuvo su crecimiento Até o ano 300, después de Cristo, hasta que vino un emperador, até que veio o imperador tal Constantino. Constantino. Él ve que los cristianos estaban creciendo cada vez más. Ele vê que os cristãos estavam crescendo cada vez mais. Entonces, políticamente, Então, politicamente, dice de que ahí está el voto, disse, aí está o voto. y él se transforma en cristiano. E ele se transforma em cristão. Ten cuidado de ti mismo Tem cuidado de ti mesmo y de la doctrina. e da doutrina. Estos cristianos Esses cristãos cayeron en las garras de este emperador, caíram na garra desse imperador. y a partir de este emperador E a partir desse imperador, era más peligroso no ser cristiano era mais perigoso não ser cristão que ser cristiano. que ser cristão. Y a partir de ahí viene una época oscura A partir daí veio uma época obscura de la historia. da história. En ese tiempo un sacerdote escribe la Biblia al latín, que es la Vulgata, ahí 300, 400. Um sacerdote escreve a Bíblia em latim, a Vulgata, conhecida como a Vulgata. Y era la única permitida de que se lea en todos lugares, Era a única que era permitida para ser lida em todos os lugares. por más que no se entendiese el idioma. Por mais que não se entendesse o idioma. Y no todos tenían acceso a las escrituras. E nem todos tinham acesso às escrituras. A
partir de ese momento que hoy se conoce como la Edad Media en la historia, A partir desse momento, que se conhece como a Idade Média na história, es una edad oscura é uma idade obscura, que solo la misericordia del Señor que só a misericórdia do Senhor permitió de que algún que otro hermano permitiu que algum outro irmão pueda levantar en alto la bandera de la fe. pudesse levantar bem alto a bandeira da fé. Así que, ¿quieren tomar un descanso y vamos a la reforma o seguimos? Podemos dar uma pausa, irmãos? 10 minutinhos? Por- Vamos continuar? Vocês devem seguir. Hã? No, sigo, Rodrigo. Segue? Bueno, Vamos seguir. Aqui, ó. en el año 1492, Ano de 1492, con el descubrimiento de América, com o descobrimento da América, podemos decir de que se pone límite a la Edad Media y empieza una nueva edad, que es la podemos dizer que foi o início da Idade Média e começou uma nova idade, edad moderna. que é a Idade Moderna. ¿Por qué? Porque empiezan a aparecer nuevos inventos Porque começam a aparecer novas invenções. y entre ellos lo que tiene que ver con la brújula. Entre eles tem que ver com La brújula. a Para- bússola, tem que ver com a bússola. Ya, voy a poner acá, no me... Nosotros conocemos por la historia Nós conhecemos pela história de que Colón descubrió América, de que vino a... Colombo descobriu a América, que veio, que hace su desembarco en América y en Europa desembarcou na América, también empezaba toda una revolución e na Europa também começava toda uma revolução, con determinados inventos que iban apareciendo, com determinadas invenções que iam aparecendo. porque las personas se empezaron a preparar y empezaron a inventar entre ellos, por ejemplo, la imprenta. E as pessoas começaram a se preparar e inventar entre eles, por exemplo, a imprensa. Ajá. Y nosotros sabemos de que al ser, acá está España y Portugal, Aí nós temos Espanha e Portugal, al ser descubierto América ou seja, descoberta a América, por los reyes españoles, pelos reis espanhóis, España y Portugal, después por determinados tratados, Espanha e Portugal, por determinados tratados, nosotros teníamos esa dependencia, digamos, como americanos. nós tínhamos Y en cuanto a la iglesia, enquanto a igreja, habían varias cuestiones que estaban haciendo de la iglesia un mercado. tinha várias questões que estavam fazendo da igreja um mercado. Aquello que Jesucristo mismo denunció en su momento. Aquilo que Jesus Cristo mesmo denunciou, Estaban haciendo una cueva de ladrones. Cueva de ladrones. Jesús. Cueva de ladrones. Jesus fala que estava sendo movido de ladrões. Y fue a tal punto Foi até o ponto de que mal interpretaron las escrituras, de que Jesucristo dijo de que él iba a edificar su iglesia, que las puertas del Hades no iban a prevalecer contra ella. Dice, y a ti te daré la llave del reino. Como lo dicen a Pedro, ellos lo tienen a Pedro, que después se transforma en papa, y la iglesia se transforma en una cuestión piramidal. Então aí, bastante para traduzir, mas acho que deu para entender, né? Pirámide, piramidal. E ele fala que... Hã? Ah, sim, com o que estava escrito na palavra, né? Que quando o Senhor fala, eu edificarei a minha igreja, eu te entregarei as chaves. Então surge a figura de Pedro,
né? E a figura do Papa. Ali. Claro, do Papa. Papa da igreja. Aí surge a pirâmide ali. O Papa, Claro, o alto, y, e aí y la iglesia se transforma en una pirámide, e a igreja se transforma em uma pirâmide. donde el Papa estaba en la parte más alta y en las partes descendientes estaban el clero Depois estava o clero, y después el pueblo en la base. depois o povo na base. Y, por ejemplo, Por exemplo, el dogma de la iglesia, la doctrina, el concepto, erráis ignorando las escrituras. o dogma da Dice- Escritura, né? Errais não conhecendo as Escrituras. La iglesia se transformó en una institución, A igreja se transformou numa instituição. cuando la iglesia en realidad es un organismo, Quando uma igreja, na realidade, é um organismo, es un cuerpo, é um corpo, donde nosotros formamos parte del cuerpo de Cristo. onde nós formamos parte do corpo de Cristo. No es una institución, Não é uma no instituição, es una organización. não é uma organização. Ellos lo transformaron en una organización y no en un organismo. Entonces É uma organização e não um organismo. decían de que la salvación, para ser salvos, debían de estar dentro de la iglesia, pertenecer a la iglesia. Então, diziam que para ser salvo, eles tinham que estar dentro da igreja, pertencer àquela igreja. Y usaban el ejemplo del arca de Noé, E usavam o exemplo da Arca de Noé. que para salvarse tenían que entrar al arca. Para salvar-se, eles tinham que entrar na arca. Y como el pueblo no tenía conocimiento, Como o povo não tinha conhecimento. dice la escritura que mi pueblo pereció por falta de conocimiento, Diz a Escritura que o povo perece por falta de conhecimento. entonces ellos creían a los que se les decía. Então, eles criam naquilo que se dizia, que lhes dizia. Después también de que el único que permitía el perdón era el Papa E também depois que o único que permitiu o perdão era o Papa, o sus representantes, ou seus representantes. pero para eso había que pagar. Porém, para isso tinha que pagar. Después ellos fueron armando determinados sacramentos. Depois eles foram fazendo determinados sacramentos. Hoy nosotros participamos de un sacramento Hoje nós participamos de um sacramento. que es la Eucaristía, que está en las Escrituras, Está nas Escrituras. así como el bautismo, Assim como o batismo. pero ellos le agregaron la confirmación, la ordenación, Eles acrescentaram a confirmação, el matrimonio o matrimônio y la excomunión. e a excomunhão. Entonces la iglesia tenía el poder absoluto en la época, Então a igreja tinha poder absoluto na época. inclusive sobre distintos gobiernos de la época. Inclusive sobre diferentes governos da época. Ellos podían casar y anular el matrimonio de un rey Eles podiam casar e anular o matrimônio do rei. a través de la excomunión. Através da excomunhão. Y el que era excomulgado Aquele que era excomungado iba directamente al infierno, se perdía. ia diretamente ao inferno, se perdia. Entonces jugaban con el miedo de la gente. Então eles julgavam com base no medo das pessoas. Entonces estaba el absolutismo papal, O absolutismo papal, la corrupción del clero, a corrupção do clero, sistema financiero y moral. Cualquiera, e moral. cualquiera podía ser diácono, anciano, misionero, podía ser cualquiera, si pagaba. Qualquer um podia ser, Entonces- qualquer coisa desde que pagasse. ¿Por qué no decir? Entonces Entonces no, se volvió todo muy comercial y todo se iba tornou muito comercial. a la corona, al Papa. Tudo ia para o Papa. Y las prácticas que utilizaban, E as práticas que eles ahí aparece la Mariología, la veneración de María, aí surge a Mariologia, a veneração a Maria. la madre de Jesús, A que mãe no, de Jesus, quien nos permite la salvación por medio de María. que nos permite a salvação por meio de Maria. Y también en ese tiempo Também nesse tempo, iban agregando días santos a los días. e aí foram acrescentando santos aí nesses dias. Entonces, si nosotros revisamos un almanaque, hasta inclusive antes, al menos en Argentina, se estilaba a poner nombre del día o de los santos. No calendário, né? Aqui no Brasil também. Dependendo do dia que a pessoa nascia, tinha aquele nome, né?
Quer dizer, cada dia tem um santo. Entonces había más santos que días Havia mais santos que dias. y algunos se tenían que repetir. E alguns tinham que se repetir. Por eso, hasta sin darnos cuenta, Porém, por isso, até sem nos dar conta, en los evangelios o en la Biblia también está incluido los santos. no Evangelho San da Juan, Bíblia, San Pedro, San estão incluídos Santiago. os santos. São João, São Pedro, Santiago. Por eso hoy cuando leía decía en el libro según Juan. Por isso, quando eu li o livro segundo João. Por eso el San se arrastra de esa época, digamos. Por isso que o santo Y la escritura se arrasta dessa época. dice de que todos somos santos. E a escritura diz que todos Todos somos santos. San René, imagínate un poco. Entonces eso se fue dando en ese tiempo. Y había que acontecendo nesse tempo. la veneración de los santos y la intercesión de los santos. Y después todo lo que es, Então, intercessão dos santos. todas las cuestiones que tienen que ver, todo era dinero. Depois, La raíz de todos los males es el amor al... dinheiro. A raiz de todos os males é o amor ao. gente. Hay varios hermanos Tem vários irmãos que intentaron hacer una reforma de la iglesia, procuraram fazer a reforma da igreja. porque a la luz de las escrituras ellos veían que la cosa no estaba bien. Porque à luz da palavra, da escritura, eles viam que as coisas não estavam bem. Se daban cuenta de que nos estaban engañando. Eles se davam conta que estavam nos enganando. Entonces ahí aparece en Francia, Então aparece na França, en el año 1179, no ano 1179, Pedro Baldo, Pedro Valdo, que utiliza este pasaje donde Jesucristo habla con el joven rico y le dice, anda y vende todo lo que tienes y ven y sígueme. onde Jesus Cristo fala para aquele jovem rico, vai, vende tudo que você tem e segue. Y él entonces vendió todo lo que tenía, una persona muy rica, Ele vendeu tudo que ele tinha, ele era uma pessoa muito rica, y empezó a predicar el mensaje de salvación. e começou a pregar a mensagem de salvação. Varios se sumaron a él Várias pessoas se somaram a ele, y este grupo pertenece hasta hoy, e esse grupo pertence até hoje, que ha estado antes de la Reforma Protestante. e estiveram antes da reforma protestante. Estos son los valdenses. Eles são os valdenses. No sé si hay acá valdenses, sé que en Uruguay hay, en Argentina creo que también, son los valdenses, los valdenses. Después en Inglaterra, años más adelante, apareció Juan Wycliffe, Na Inglaterra apareceu o John Wycliffe. Tá. Y todos estos hermanos fueron muy buenos hermanos que tenían Todos esses irmãos foram muito bons irmãos que tinham las escrituras, as escrituras, estaban convencidos, estavam convencidos, intentaron una reforma, practicaron una reforma, pero chocaron contra grandes estructuras porém se depararam com grandes estruturas. y terminaron siendo mártires, Terminaram sendo mártires, quemados queimados en el fuego. no fogo. ¿Por qué? Porque no tuvieron el acompañamiento del gobierno, Por quê? Porque não tiveram acompanhamento do governo. porque el gobierno era funcional a Roma. Porque o governo era ligado com Roma. Tenían miedo de la excomunión, Tinha medo da excomunhão. tenían mucho poder desde Roma Tinham muito poder desde Roma sobre todos los gobiernos de la época. sobre todos os governos da época. Pero en forma paralela Porém, de forma paralela, empiezan a aparecer el misticismo y el renacimiento. aparece o misticismo e o renascimento. Es una corriente que empieza a observar y valorar lo espiritual. É uma corrente que começa a valorizar o espiritual. Y el renacimiento es espíritu individualista, nacionalista, E o renascimento é espírito individualista, nacionalista. y también entre ellos se descubre Também entre eles se descobre. o empieza la imprenta con Gutenberg. Começa a imprensa com Gutenberg.
Él después fabrica una imprenta móvil E ele fabrica uma imprensa móvel, que puede hacer 200 copias a la vez. que pode fazer 200 cópias. 200, después 300. Entonces era toda una novedad en la época. Había un espíritu rebelde Então aqui ele começa a fazer 200, 300 cópias e havia era uma novidade, e começa um espírito rebelde ante el imperio dominante de la época. ante o império dominante na época. Y ahí aparece Ele aparece, un buen hermano, bom irmão, el hermano Martín Lutero. Dom Martinho Lutero. Era hijo de campesino Ele era filho de camponeses. y el padre, por querer darle una mejor educación, le envió a su hijo a estudiar leyes. E o pai, porque queria dar uma boa educação para ele, enviou seu filho para estudar leis. Ellos vivían en Alemania Eles viviam na Alemanha. y el hijo era muy buen alumno. Ele era muito bom aluno. Entonces el papá pensaba salvarse con su hijo, E o pai pensava em se salvar com seu filho. un abogado en casa. Ele era um advogado em casa, Era importante para ese tiempo. importante para esse tempo. Pero en ese momento, Martín Lutero Porém, nesse momento, Martinho Lutero, tenía una lucha interna ele tem uma luta interna y una necesidad de la salvación, e uma necessidade da salvação, de conocer a Dios. de conhecer a Deus. Y en un momento, cuando él visita a sus padres, tiene un encuentro con Dios No momento quando ele visita seus pais, ele tem um encontro com Deus. en una tormenta. Um temporal, Cae un rayo cai um raio, muy cerca de él y él se muito perto asusta dele, ele se assusta y hace un compromiso con Dios. e assume um compromisso com Deus. Entonces él decide Então ele decide entrar a un monasterio y estudiar, entrar para ser monge e estudar. y sus padres, pero yo te llevé para que estudie leyes y vos vas a un monasterio. Se resistieron, E o pai pero él, fala, eu levei para estudar lei, para ser advogado, né? Agora você vai para a ser misionero, seminário seria? un seminario. Quase. Y entonces él se pone a estudiar ahí y lee las escrituras Então ele começa a estudar e ler as escrituras. y cada vez se encuentra con mayores sorpresas E cada vez ele se encontra com maiores surpresas, hasta que le invitan a que él empiece a dar clases en una universidad donde él estaba estudiando, Wittenberg. até que o convidam para dar aula numa universidade que ele estava trabalhando, Gutenberg. Wittenberg, Wittenberg. en Alemania. Tá, Wittenberg. Y el profesor de él E o professor dele le tenía mucho aprecio a Martín Lutero admirava muito Martin Lutero. y entonces le empieza a dar algunas materias para que él enseñe Biblia. E começa a dar algumas matérias para que ele ensine Bíblia. Y él, a medida que va leyendo, E ele, à medida que ia lendo, se va encontrando con nuevas cosas. se encontra com novas coisas. No es mi palabra como fuego, Não é a minha palavra como fogo, dice el Señor, diz o Senhor, y como martillo que quebranta la piedra. como martelo que esmiuça a pedra. Fue golpeando en la vida de Lutero. E foi golpeando na vida de Lutero. Y entonces él empieza a observar y se da cuenta de que le estaban engañando. Então ele começa a observar e se dá conta que estão sendo enganados. Y a partir de el 1513 y 14, E a partir de 1513, 14, él empieza ele começa, a enseñar las escrituras, tiene conferencias y habla acerca del libro de los Salmos. ele começa a estudar e a ler e a falar conferências sobre o livro de Salmos. Y se centra en el Salmo 22, E se centraliza em Salmo 22, que habla acerca de Jesucristo. que fala acerca de Jesus Cristo. Después en el 1515, Depois de 1516 empieza a hablar de la carta de los romanos. começa a falar da carta aos Romanos, 1516 Gálatas, 1516 sobre Gálatas, 1517 de la carta de Hebreos, 1517 a carta aos Hebreus, y lo quiebra. e isso quebranta. Y ahí él toma E aí ele toma Romanos 1:17, Ele toma Romanos 1:17,
¿Qué dice Romanos 1:17? E diz Romanos 1,17. Já pode ler, mais rápido. ¿Eh? Romanos 1,17. Porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito. Mas o justo viverá pela fé. Entonces él dice, no, yo puedo ser salvo por medio de la fe. Então ele fala, não, mas eu posso ser salvo. ¿Por qué yo tengo que ir al Papa que me perdona, a ser salvo? ¿Por qué tengo que entrar en la iglesia para ser salvo? Y él empieza a denunciar todas estas prácticas. Por que eu tenho que ir para o Papa? Por que eu tenho que ir à igreja para ser salvo? Ele começa a questionar todas essas. Entonces vemos a una persona preparada, Então nós vemos uma pessoa preparada, un universitario, universitário, un docente, docente, professor, que estaba adquiriendo sabiduría, que estava adquirindo sabedoria, estudia la palabra de Dios. estuda a palavra de Deus. La palabra de Dios hace efecto en su vida, A palavra de Deus faz efeito na sua lo vida. quema, lo quiebra. Queima, quebranta. Y él agarra y escribe 95 tesis Ele pega e escreve 95 teses de que lo que él observava de que estaba mal en ese tiempo respecto a la iglesia de Roma. que ele observava que estava mal com respeito à igreja de Roma naquele tempo. Y escoge ese día, E escolhe esse dia, que es el 31 de octubre que é 31 de outubro de 1517, de 1517, hace exactamente 505 años, exatamente 505 anos, y clava esas 95 tesis e en pega essas 95 teses la puerta de la catedral. na porta da catedral. ¿Por qué? Porque todos iban a la ciudad y a la iglesia al día siguiente y a los días siguientes la semana que venía. E por que que ele fez isso? Porque todos iam à catedral e no dia seguinte todos iriam durante todos os dias da semana. Porque el 1 de noviembre Porque 1º de novembro es el Día de los Santos. é dia dos santos. Y así durante toda la semana. Entonces, estratégicamente, Então, estrategicamente, él utiliza esto. ele utiliza isso. Y la gente iba y se encontraba con eso y se armó una revolución E as pessoas iam, olhavam aquilo e se começou uma revolução en los pensamientos. nos pensamentos. Sin embargo, eso tendió a desaparecer y él le envió una copia a sus amigos Entretanto, como isso tendeu a desaparecer, ele enviou uma cópia para os seus amigos, porque estaba la imprenta. porque estava aí a imprensa. Y uno de sus amigos E dos seus amigos lo vuelve a reimprimir volta a reimprimir y distribuye por todos lados. e distribui para todos lados. Y ahí se produce la revolución. E aí se produz a revolução. Entonces, el 31 de octubre Então, 31 de outubro, de cada año cada ano, es el día de la Reforma Protestante. é o dia da Reforma Protestante. Gracias a este hermano Graças a esse irmão, que tuvo esa valentía, ese coraje, teve essa valentia, essa coragem, una persona preparada, uma pessoa preparada, instruida, instruída, que crecía en sabiduría que crescia em sabedoria, y también en gracia para con Dios e também graça para com Deus, y con los hombres. com os homens. Porque no solamente el profesor era su protector, Porque não somente o professor era o seu protetor, sino que había un elector de Sajonia, que eran lo que ponían los emperadores, já havia eleitor que claro, un político político que tenía relación con el emperador, que tinha relação com o imperador, que lo protegía. que o protegia. ¿Por qué? Porque Roma rápidamente empezó a apretar el gobierno, Porque Roma rapidamente começou a apertar o poder. callarle la boca a ese loquito. Fecha a boca, senão eu tiro. Como varios terminaron en la hoguera, él corría el mismo camino. Muitos foram terminar na fogueira. Entonces se arma una revolución nacional, Então se arma uma revolução nacional. y como estaba el espíritu nacionalista, E como estava aí o espírito nacionalista, defender la camiseta, defender a camiseta, el pueblo se dividió o povo se dividiu. y salió a las calles y se hizo protesta en cada ingreso de ciudad. E saíram
saíram às ruas, fizeram protesto, hicieron banderas fizeram bandeira, igual aqui. y defendían esa política. E defenderam a política. Pero vino la opresión Porém, veio a opressão de Roma y envió varios representantes a que él desista e enviou vários representantes para que desistam de esa decisión. dessa decisão. A tal punto de que él fue perseguido a muerte, pasa mucho ese Ao libro, ponto que ele foi perseguido à morte, y el elector tuvo que, e um político desse, el Federico, el elector, el otro, fíjate el 328, no. Él acá, fíjate, no, el 328, ¿dónde está el? No, hoy. El 328, búscame. 328, búscame nomás. Ahí en ese, en el libro. Entonces él cuando estuvo, hay un político, el elector, quando estava aí, llévanos. ¿Me traes? Lo esconde en un castillo o esconde num castelo, y ahí él escribe aí ele escreve el himno número 328. o hino 328. ¿Conocen? Conhecem? Vamos a cantar. Vamos cantar. Cantar em pé, para eles levantarem um pouquinho. ¿Y poner? Toma. Cadê Maria? Não querem ficar em pé, pô? Um pouquinho, tá? Tá bom. Quem vai tirar? Me conhece bem para tirar esse microfone. Argimiro, ou Isaías já está em certeza, não? Argimiro? Não vem aqui, por favor. Vem. Só para ajudar. Tem óculos? ¿Vos conocés? Quem pode? ¿Vos conocés? Vai tirar? Antônio? Hã? Cuida bem. Porque es nuestro Deus, Espalhe com escudo, com seu poder defende os seus em todo trance agudo, com fúria pertinaz, persegue Satanás, combate nossa fé, astuto e forte é, igual a fé. Perdi, desculpe. Ô, Sebastião? Ahí está. Tá, só que Ahí, aí, decile. desculpe, tá? Aí, Não, um pouquinho, querem cantar de novo. Ô, Sebastião, ajuda, ele precisa. Eu perdi a mão dele, não, perdão. Essa é a
Acho que até aí, né? Não é todo. Un aplauso para... Não canta para frente. Bueno, vieron, este himno escribió Lutero Esse hino Lutero escreveu cuando él estaba en ese castillo escondido. quando ele estava nesse castelo escondido. Castillo fuerte es nuestro Dios. Castelo forte é nosso Deus. Revisando el cuaderno de música del hermano, ahí menciona letra Martín Lutero. Después pueden observar. Revisando o caderno de Não? música do irmão, aí Aí fala letras Martim Lutero. Y música. Entonces, dice que esta música es un folclore de la época. Diz que essa música é um folclore da época. Pero fíjense cómo la cultura, Olhem como a cultura, utilizando también para un mensaje. utilizando também para uma mensagem. Ahí donde tenemos que ser estratégicos. Aí nós temos que ser estratégicos. Y también podemos saber que este no es nuestro himnario, Também nós podemos saber que esse não é o nosso himnário. es el himnario que utilizamos, Esse é o himnário que utilizamos. que también hemos heredado E também nós herdamos. de hermosos hermanos E formosos irmãos que fueron inspirados también para escribir estos himnos maravillosos en una época que que foram también, inspirados por Deus para escrever esses hinos numa época específica. específica. Es por eso que a partir del 31 de octubre del año 1517 Por isso que a partir do ano 31 de outubro de 1517 se toma como fecha válida toma como data válida del inicio del protestantismo, como início do protestantismo. que solamente lo que hizo Lutero E somente aquilo que fez Lutero es volver a las escrituras, é voltar às Escrituras. y la palabra de Dios hizo efecto en su vida E a palavra de Deus fez efeito na sua vida. y le llevó a esta gran revolución mundial. E lhe levou a essa grande revolução mundial. Por eso a nosotros se nos conoce como protestantes, Por isso, nos conhecem como protestantes, a partir de Martín Lutero. a partir de Martim Lutero. Y esto llevó a que en toda Europa empiece una serie de revoluciones Isso levou a que em toda a Europa começasse uma série de revoluções en los distintos países. nos distintos países. Como la Suiza alemana, Como a estuvo Suíça alemã, este hermano que era un expositor de la palabra, estabeleceu tenía el Sermón del a Monte, palavra, y se produce la ruptura de la Suiza alemana con Roma en el año 1524-1525.
Produz aí a ruptura entre Roma e a Suíça alemã. Y Martín Lutero tenía 3 fundamentos teológicos Martinho Lutero tinha 3 fundamentos teológicos. que iban en contra de los dogmas de la iglesia en ese tiempo. E ia contrário aos dogmas da igreja desse tempo. Uno, de que la justificación es solo por la fe, Uma, que a justificação é só pela fé. de que nosotros somos sacerdotes, todos somos sacerdotes, Outro, que nós todos somos sacerdotes. es decir, que tenemos acceso directo a Dios. Ou seja, que temos direto acesso a Deus. Anteriormente, para llegar a Dios tenía que ser a través de los sacerdotes, del clero. Mas tinha que ser através dos sacerdotes, do clero. Lutero descubre, Lutero descobre, a raíz de la lectura de la palabra, de que lendo a leitura todos da palavra, somos sacerdotes, reyes y sacerdotes. que todos somos reis e sacerdotes. Y de que la Biblia es la única fuente de inspiración y la única autoridad en asuntos de fe y conducta. A Bíblia é a única fonte de inspiração e autoridade em assuntos de fé e conduta. No la iglesia Não a igreja. católica como en ese tiempo. Não a igreja católica como nesse tempo. Así en Francia, Francisco I, él fue dudando, un tiempo sí, otro tiempo no estaba convencido porque tenía miedo de Roma, Ele um tempo estava convencido, outro tempo não estava. pero hay hermanos que acompañaron este proceso de reforma. Porém, havia aí irmãos que acompanharam esse processo de reforma. Y en la Suiza francesa E na Suíça francesa, aparece este muy buen hermano, aparece assim muito bom irmão, que es Juan Calvino. que é João Calvino. Juan Calvino venía de una familia noble, Ele vinha de uma família nobre, a diferencia de Lutero que venía de familia de campesinos. diferente de Lutero, que vinha de uma família de camponeses. Entonces tenía la posibilidad de estudiar Então ele tinha a possibilidade de estudar desde pequeño en las mejores universidades desde pequeno nos melhores colégios. y era una persona muy preparada y muy inteligente de la época, Uma pessoa muito preparada e muito inteligente, né? que hay autores de que lo tienen como una mente brillante. Alguns autores que consideram que ele tinha uma mente brilhante. Entonces Calvino se transformó en un intelectual, en un teólogo y en autor. Empezó a escribir. Calvino, então, se transformou no intelectual, no teólogo e no autor. Começou a escrever. A los 27 años escribe Instituciones de la Religión Cristiana. Aos 27 anos, ele escreve Instituições da Religión cristiana. cristã. Y es un compendio de doctrina. É compêndio doutrinal. Y como él era joven, con 27 años escribe solamente 6 capítulos, Como ele era jovem, escreveu só 6 capítulos. y a los 50 años él llega a 80 capítulos Aos 50 anos, ele chega aos 80 capítulos. como un compendio doctrinal, Compêndio doutrinal. basado en el Nuevo Testamento, en la doctrina neotestamentaria. Basado no Novo Testamento, na doutrina neotestamentária. Pero podemos decir de que cometió un error, Porém, podemos dizer que ele cometeu um erro, queriendo moralizar toda una ciudad querendo moralizar toda uma cidade, que es Ginebra, que é Genebra. y él aplica Então, ele aplica el sistema o sistema, en Ginebra que se conoce como la teocracia de Ginebra. Y o sistema em Genebra que se conhece como a teocracia de Genebra, es decir, el gobierno de Dios o governo de Deus, en la tierra. Y él usa 4 sistemas de representantes, o governo de Deus na terra. Ele usa 4 sistemas de representação. los de mayor autoridad los pastores, después estaban los maestros, los ancianos y los diáconos. Y no todas las personas piensan lo mismo, digamos. Entonces, humanamente, nosotros tenemos libre albedrío y esa capacidad de elegir. Humanamente, nós temos livre-arbítrio, essa capacidade de eleger. Y el Señor actúa en cada uno de nosotros en su tiempo. E o Senhor age em nós, Actúa en nosotros en su tiempo, atua em nós no seu tempo, que no son nuestros. que não são os nossos tempos. Y él quiso implementar ese sistema de gobierno en un pueblo y no todos
Entonces no fue una muy buena experiencia. Ele quis Pero, implementar esse sistema no povo, mas não foi uma boa experiência. Porém, pero hay cosas que él deja instalado tem coisas y que tiene que ver con la educación cristiana, educação cristã, el culto, la asistencia a las reuniones, culto, el canto. Era quien escribió varios himnos y ponía música, vários hinos e cria música. y desarrolla la doctrina de la predestinación, que seguramente Da predestinação. habremos escuchado. Conforma una universidad, la Universidad de Lausana en Ginebra, Forma uma universidade, crea escuelas, cria escolas, escuelas cristianas, hospitales, hospitais, y varias personas vários venían a Ginebra a aprender con él porque él vivió durante 28 años en Ginebra. vinham a Genebra para aprender com ele, porque ele Entre viveu ellos- 18 anos em Genebra. Entre eles, Juan Knox, que venía de Escocia, de Escócia, y después de estudiar con Calvino, e depois crea en Escocia el sistema, la iglesia presbiteriana, depois de estar com Calvino, ele cria na Escócia a igreja presbiteriana. presbiteriana. Y en Inglaterra, Na Inglaterra, como uno de los reyes, como dos reis, que ahora vamos a ver, que es Enrique VIII, él rompe con el gobierno de Roma porque él quería volver a casarse, y como el gobierno de Roma era quien tenía uno de los sacramentos, el matrimonio, y otro la excomunión, Então ele rompe com o governo de Roma porque ele queria casar, e então ele seria excomungado. Então, hace su propia iglesia, que es ele la vai com a iglesia, própria igreja, que es la iglesia anglicana. que é a igreja anglicana. Pero había hermanos de Inglaterra Porém, havia irmãos da Inglaterra que no estaban de acuerdo con ese sistema, que não estavam de acordo com esse sistema. y a raíz de Calvino nacen los puritanos, E aí, com base em Calvino, surgem os puritanos. el puritanismo. Y después Calvino desarrolló varios comentarios de la Biblia, Ele fez vários comentários da Bíblia, desenvolveu, excepto Daniel y Apocalipsis. Después hizo comentario de todas las escrituras. exceto os livros de Daniel e Apocalipse, mas ele tem comentários de toda a Escritura. Entonces hoy Calvino es conocido el de la etapa formativa de la Reforma. Então, Calvino é conhecido como da etapa formativa da Reforma. Lutero, un revolucionario, Lutero, um revolucionário. la etapa de la insurrección, A etapa da insurreição, da y Calvino vino a ordenar el sistema cristiano a la luz de las Escrituras. Calvino Con los comentarios, con las instituciones, le dio esa etapa formativa. ele formalizar, né? Entonces tenemos Lutero por un lado y Calvino por otro lado. Después había un grupo de hermanos Depois tem um grupo de irmãos que no aceptaban el gobierno que não aceitavam o governo y propusieron la división o la separación entre iglesia y Estado. e propuseram uma separação entre igreja e Estado. Eran conocidos como Anabaptista, que significa volver a bautizar, Era conhecido como Anabaptista, que significava voltar a batizar, porque todos los niños eran bautizados desde pequeños. porque as crianças eram batizadas desde pequenas. Entonces los anabaptistas dijeron de que no, que es necesario volver a bautizarse. Então, os anabaptistas falavam que era necessário voltar Rechazo el a bautismo batizar. libre. Y ellos se aislaron E eles se afastaram, del gobierno y vivían en comunidad, eles viviam em comunidade, donde no pagaban impuestos. onde não pagavam impostos. Hoy son una potencia. Hoje eles são uma potência. Por ejemplo, porque uno de los seguidores de ellos es Menon Simons, Dos seguidores deles era Menon Simons. y hoy son conocidos como Anabaptista o como Menonitas. Hoje eles são conhecidos como Anabaptista ou Menonita. En Paraguay al menos son potencia, No Paraguai, ao menos, eles são y a veces donan para los campamentos, e às vezes ¿no? todos Leche, yogur, tienen muchas producciones. Pero se mantienen, ellos hacen, hacen sus propias ropas, su propia comida, todo, fazem sua própria roupa, son autosustentables y viven en comunidad. e vivem em comunidade. Bueno, acá tenemos de la iglesia anglicana, sale en Inglaterra, Na igreja anglicana sai da Inglaterra, Juan Knox en el 1560, el gobierno
adopta el sistema del parlamento o governo adota o sistema de parlamento y le pide a Juan Knox que escriba y que organice la iglesia, y de ahí se organiza en presbiterio, la iglesia presbiteriana. Aí ele pede que ele organize a igreja, e daí surge a igreja presbiteriana, que organiza o presbitério. Y en España, Na Espanha, como estaban los reyes católicos, como estavam as igrejas católicas, no pudo llegar la reforma protestante. não pôde chegar a reforma protestante. Generó todo una defensa, estaban los reyes españoles Gerou toda uma defesa y utilizaron la Santa Inquisición e utilizaram a Santa Inquisição para matar a todos los que no profesaban la fe católica. para matar a todos que não professavam a fé católica. Hay dos hermanos Ali temos dois irmãos que huyeron a Ginebra y estuvieron con Calvino que fugiram para Genebra e estiveram com o Calvino. y hacen la traducción de las escrituras al español. Fizeram a tradução das Escrituras para o espanhol. Ellos eran Casiodoro de Reina y Cipriano de Valera. Fizeram Cassiodoro de Reina e Cipriano de Valera. Creo que la mayoría tenemos antigua versión Casiodoro de Reina revisada por Cipriano de Valera, otras revisiones. Esto nos deja la reforma Isso nos deixa a reforma en España, na Espanha. conocida en su momento como la Biblia del Oso, pero a tal punto de que se volvió tanto fanatismo la versión Reina Valera, de que por ejemplo ahora en Misiones, al recorrer las rutas, Agora, dice, em missões, ao recorrer as estradas, hay carteles que dice lea la Biblia, há painéis que leia a Bíblia. y abajo menciona Reina Valera 1960. Reina Valera, 1960. Es que muchos se volvieron fanáticos de esta, utilizan solo esto como válido. Utilizam só essa tradução como Exacto, válida, esa traducción. como válida. Es un gran aporte É uma grande en una época importante, pero gracias a Dios por estos hermanos también que entendieron, hicieron esta traducción. Graças a Deus por esses irmãos que entenderam e fizeram essa tradução. Pero a España y a Portugal no pudo llegar la reforma. Porém, isso na Espanha e em Portugal não pôde chegar a reforma. Y por eso empiezo con el primer slide, con la primer filmina, Com o primeiro slide, demostrando el descubrimiento de América, o descobrimento da América, que fue antes de la reforma, então antes da reforma, 1492, 1492, y la reforma es 1517. e a reforma 1517. Entonces, al no llegar la reforma a España ni a Portugal, Então, como não chegou a reforma na Espanha e em Portugal, nunca llegó el Evangelio nunca chegou a América Latina, a América Latina. porque nosotros somos colonizados por españoles y portugueses. Porque nós fomos colonizados por espanhóis e portugueses. Entonces la reforma fue únicamente en Europa. Então, a reforma foi unicamente na Europa. Ahora, ¿cuáles son las estrategias que utilizaron los españoles para una contrarreforma? Agora, quais são as estratégias que utilizavam os Lo mismo el humanismo, el misticismo, estos gobernadores españoles quienes financiaban, esses governadores espanhóis que y se arma financiavam lo que hoy conocemos como los jesuitas, la orden de los jesuitas, iniciaram Juan a Loyola. ordem dos jesuítas. que ellos vinieron a evangelizar América. Eles vieram evangelizar a América. El 30 de este mes No dia 30 desse mês, va a presentar este libro Hugo López, o filho de Abel, vai apresentar esse livro Hugo Lopes, filho de Abel. y él escribe E ele escreve, desde un marco histórico ahí en Puerto Iguazú, porque él vive en Puerto Iguazú, tem um marco histórico em Porto Iguaçu, ele vive aí, mora aí. el siglo escondido, O século escondido, 100 años, 100 anos, que justamente data entre 1541 y 1641, justamente trata desse espaço de 541 anos. pero de una mirada latinoamericana, Porém, de Donde- um olhar latino-americano, donde vienen los sacerdotes españoles a evangelizar a los indios, a los nativos,
Quando chegam os sacerdotes espanhóis para evangelizar os índios latinos. Es decir, que acá vinieron los enviados de la orden jesuita E fala que aqui vieram os enviados da ordem jesuíta a presentar el Evangelio, a apresentar o evangelho, el catolicismo. o catolicismo. Los gobernadores españoles, como tenían trato con los papas reformadores, Os espanhóis não tinham trato com os reformadores. pudieron generar esta contrarreforma y en el Concilio de Trento, Puderam gerar essa contra-reforma no Concílio de Trento. si nosotros leemos en Hechos 15, vamos a encontrar el Concilio de Jerusalén, Nós temos aí o Concílio de Jerusalém, donde se juntaban los misioneros onde se juntavam os missionários y tomaban decisiones. e tomavam decisões. Entonces acá en el Concilio de Trento Então, aqui no Concílio de se Trento, toma decisión y se anuncia la separación de los protestantes de los católicos. se anuncia a separação dos protestantes dos católicos. Por eso son dos corrientes. Por isso são duas correntes. Los protestantes, que somos considerados por los católicos como sectas, E nós Re- somos considerados pelos católicos como seita, no religión autorizada, uma religião não autorizada, se decide en el Concilio de Trento. quando se decide nesse Concílio de Trento. Y como todos los reformadores en sus países empezaron a traducir la Biblia E como todos os reformadores dos seus países começaram a traduzir a Bíblia del latín do latim, a la lengua de su propio país, a língua do seu próprio país. la Biblia se fue tornando accesible a todos. A Bíblia foi se tornando acessível a todos. Todos podían leer. Todos podiam ler. En cambio, en el Concilio de Trento se le da autoridad a la Vulgata, a la Biblia en latín. E em troca, né, A Biblia, o Concílio de Trento autoriza a Vulgata, a Bíblia em latim. y entonces en muchos lugares el catolicismo sigue utilizando como la única verdad la Biblia en latín. Em muitos lugares ainda a Igreja Católica segue utilizando a Vulgata em latim como a Bíblia. Y gracias a Dios y a los primeros reformadores, hoy nos llega en todos los idiomas las escrituras. Graças a Deus, os primeiros reformadores traduziram a Bíblia em todos os idiomas. O si no, seguiríamos usando el latín. Senão, seguimos usando o latim. Y así queda conformada la Europa de ese año. Todo lo que es amarillo Tudo que é amarelo son los católicos. são católicos. Entonces, si nosotros fuimos Então, nós fomos civilizados por España y Portugal, naturalmente el catolicismo es la religión oficial. Então, nós somos colonizados por eles, que é a nossa religião oficial. Alemania es luterano, A Alemanha é luterana, Inglaterra es anglicano, a Inglaterra é anglicana, Irlanda es católico e a Irlanda é católica, y Escocia e a Escócia es é calvinista. calvinista. ¿De dónde nos llega el Evangelio? Entonces, ¿qué somos? Então, o que nós somos? Calvinista. Es por eso que le damos mucha importancia a las escrituras, al estudio, a los comentarios. É por isso que nós damos muita importância à escritura, ao estudo, aos comentários. Por eso es bueno saber cuál es nuestro origen y de dónde venimos. Por eso la importancia de la historia. Por isso que é importante saber a nossa história, de onde que nós vimos. Por eso la importancia del oro puro, Por isso a importância do ouro puro, de volver a rescatar la historia. de voltar a resgatar a história. Teníamos que hacer esta introducción Temos que fazer essa introdução para poder hablar de la historia de la misión en Sudamérica para poder falar da missão, da história da missão na América do Sul. y cómo después específicamente llega a nosotros la misión neotestamentaria y por qué. E como depois especificamente chega para nós a missão neotestamentária e por quê? Porque los reyes de España y la reina de Portugal en un momento firman un acuerdo, Porque os reis da Espanha e de Portugal, no momento, firmam acordo. ya a fines del año 1700, Já no fim dos anos 1700. porque estaba habiendo muchas guerras en América Latina y entre ellos mismos, entre españoles y portugueses. E entre espanhóis e portugueses. Por ejemplo, nosotros conocemos los bandeirantes que ingresaban en las tierras ahí en Paraguay, Argentina. Por exemplo, Entonces os había bandeirantes que
había tensión entre españoles y portugueses, Havia tensão entre espanhóis e portugueses. y se dividen. Todo esto España, esto Portugal. Isso é Espanha e esse é Portugal. En fines del 1700. 1700. En forma paralela, en Escocia, De forma paralela, na Escócia, empezaron a trabajar en misiones internas dentro de la propia Escocia, começaram a trabalhar de forma interna na própria Escócia. y ahí, en la propia Escocia, y recién en el 1870, antes, Em 1870, hay un primer escocés, David Livingstone, tem o primeiro que, escocês, David Livingstone, que financiado por el gobierno inglés, e financiado pelo governo inglês, hace una misión extranjera. faz uma missão estrangeira. La misión sudamericana, la de John Hay, es la primer misión extranjera de Escocia a América. La primer misión extranjera al mundo, la primer misión extranjera es la nuestra. A La de primeira John, missão estrangeira para o mundo, sai da Escócia. pero fíjense, ya cercano al 1900. Aí já chegando En forma paralela, en América del Norte, na América do Norte, los puritanos que no estaban en contra con la iglesia anglicana en Inglaterra, os puritanos que estavam contra com a igreja. en el 1607 viene América del Norte y en el 1620 viene un grupo de puritanos a América del Norte y terminan siendo la base de la cultura y la religión del pueblo norteamericano. Com isso, Por eso a influência do puritano, né, nessa região. tiene influencia en Norteamérica los puritanos. Espero no haberlos confundido más, pero es la historia. Nosotros somos producto de la historia. Nós somos o produto da história. Y de esta manera, esta tarde vamos a ver cómo llega a nosotros la misión. E dessa maneira nós vamos saber essa tarde como chegou até nós essa missão. Y no la tuvieron fácil nuestros primeros misioneros. E não foi fácil para os primeiros missionários. Por eso está bueno lo que dice Isaías, de que tengamos memoria de esto, Por isso está bom que falou Isaías que nós tenhamos memória disso. porque se encontraron con toda la resistencia en América Latina. Porque eles se encontraram com toda a resistência na América Latina. Pero ellos confiaron en la palabra. Así que seguiremos esta tarde Por isso eles viendo confiaram na palavra. acerca de nuestra historia. Vamos seguir essa tarde sabendo mais dessa história. Obrigado, irmão. Não. Obrigado, tá? Irmãos, é um prazer você nos acompanhar através da internet. Fica para tarde às 2h30, 14h30. Continuamos sobre a história. Aí vamos entrar propriamente na história neotestamentária. Como chegou a União Missionária aqui na América do Sul.